Manolah mandeh ameh manah. Ampun karano imolah dek mandeh. Ampun baribu kali ampun. Menghasukan kau ngak. Ado sabuah pasan ka denai sampaikan. Iyo kabake diri mandeh, pasan dari Acik Suto Suri. Pulang maklum pado mandeh. Manolah kambang Alam Sani. Apo bana mukasuik jo pasan dari Suto Suri? Tolong jalehkan kabake denai. Nak sanang di dalam ati, nak sajuak di dalam. Pulang maklum. Ke jaleh tu. Lambek lah jalan tu. Alah layie anak dari Ganto Pamai, tapi samantang pun baitu. Tak lamo geser Honda. Kok rebah lakang. Ado marasuik hati Suto Suri, anak layie dibungkuih karang kulik. Hah? Di lakang ko ado hematan lah. Lah denai curi pulo jo pisau sirawik. Usahkan karang kulik nan ka tabuek, pisau molah kini nan patah. Banda ko ado hematan sudah. Dapek lah, liak. Denai ambiak pulo karih nan sabilah, ka panurih karang kulik. Usahkan karang kulik nan ka tabuek, karih molah kini nan patah. Mangko denai kamari, denai diparintah manjapuik rancong Aceh pusako satu, rancong Aceh pusako mamak, rancong ka panurih karang nantun, pulang maklum pado mandeh. Manolah kambang Alam Sani, jikok baitu kato kambang, lah sanang di dalam ati, lah sajuak di dalam kiro-kiro. Kini baitu molah dek kambang, mari kito barangkek mambaok rancong pusako nantun, etan ka rumah Suto Suri. Pulang maklum pado kambang. Kok baitu kato mandeh, lah sanang dalam ati, lah sajuak dalam kiro-kiro. Sabalum ari tinggi bana, sabalum paneh garang bana, denai bajalan hanyo lai.